Mba'éichapa ko ere heraha upe táva ojekuaáva amo yvy gotyo? Komala, karai. Añete piko héra Komala? Añete, karai. Ha mba'ére piko ha'ete ku oñembyasyetéva? Péicha ko'ã tiémpo, karai. Che ahechávaicha che akãme umíva, che sy remimandu'a rupive. Hechaga'u hi'ãho mimi apytépe. Ha'e oikóva voínte hi'ãho Komala rehe. Oho jevývo upépe. Katu araka'eve ndohovéi. Ko'ág̃a che aju ha'e rangue, agueru tesa ombohechava'ekue chupe ko'ã mba'e. Ha'e ome'ẽgui chéve ahecha hag̃ua. Upépe oĩ jahasávo ku Los Colimotes ygarembe, ñu hovy neporãva, hesa'yju nungáva avati tyarõgui. Upe guive ojehecha Komala, omomorotĩva pe yvy, ohesapéva pyharekue, ha oñe'ẽñemi kangyete oñe'ẽramoguáicha ijupete che sy.